13 endurvinnslukort samstarf. Ágúst, nú býða þig að kynna þetta aðeins. Já. Takk fyrir það, jú, ég skal gera það. Þetta er sem sé þannig að það er fyrirtæki sem myndi ég kalla það á náttúra.is sem hefur allnokkurt skeið sérhæft sig í því að birta upplýsingar um endurvinnslu og flokkun og þess háttar og hefur verið að þróa tölvukerfi í rauninni meðal annars til þess að hver sem er geti nálgast upplýsingar um hvar er hægt að fara með hvað sem er til endurvinnslu allstaðar á Íslandi. Bæði er þetta ætla ferðamönnum og líka bara sem sé okkur heimamönnum. Sumstaðar er þetta mjög einfalt hvar þetta er. Þetta er alltaf bara kannski á einu stað í viðkomandi sveitarfélagi. En einhvað síður er gríðarleg fræðsla sem á þessu fylgir. Það er að segja að þau hafa sérhæft sig í því að fræða um flokkun. Og það er bæði á heimasíðu sem verkefnið er vistað á og einnig þetta búið að færa út kvíðan, þannig að þetta er líka í snjallsímum og mjög aðgengilegt. Og þetta fyrirtæki náttúra.is sem er nú lítið fjölskyldu fyrirtæki er að bjóða öllum sveitarfélögum í Íslandi þetta. Það var verið í svona ákveðinni yfirreið um Ísland núna frá því í haust. Og það sem er nú auðvitað þetta mjög mikilvægt að hafa greina gott yfir alla flokkunarstöðar og hvað má fara með hvert. En ekki síður er það fræðslan sem að, ég held að sé mjög verðmæti í þessu og þetta smelt passar í rauninni við það sem við höfum verið að undirbúa hjá sorpstöðin okkar, sorpstöð Ranga á alla sýslu, að einmitt í þessu átaki um frekari flokkun og hérna átaki í slíku að fræða og þarna er bara líkilega með því. Það kemur fram í þessu tilbúði að sem sé að það er hvað þetta er nákvæmlega, en síðan kemur líka fram hvað það er verið að bjóða, hvað þetta kostar og það virðist vera að það ódýrast fyrir okkur er að gera þetta með félögum okkar hérna í sorpstöðinni, það kostar minnst þannig. Þannig að ein leið væri svo að það væri sorpstöðin bara sem að myndi taka þetta verkefni, meta það, hvort að hérna, það séu allir til í að vera með í þessu, hér á okkar sveiði. Þannig að þetta er þitt besta mál, held ég. Takk fyrir þetta. Eitthvað sem við ræðaði þessu frekar. Svo er ekki en það er tillaga. Tekið er vel í málið og rétt þykir að leita eftir samstarfi á sýsluvísu um þetta enda hagkvæmast samkvæmt tilboði. Tilboðinu er því vísa til stjórnar sorpstöðar Rangárvallasýslu BS til úrvinnslu. Þeir sem að geta samþykkt þetta gefi merki, samþykkt samhljóða.